sesuatu. Apakah yang dia cari? Kita akan mengintainya dari sini. Oh, ternyata dia lari ke sebelah lagi. Kenapa dia main petak umpet? Ini dia, si kecilnya. Ini adalah temannya. Ia hendak bermain kejar-kejaran. Itu mereka. Mereka yang sedang asik bermain di semak-semak. Di semak-semak rempah-rempah. Ini guys. Itu dia. Itu dia. Rupanya dia sedang mengintai temannya. Berjalan pelan-pelan dan saling satu. Dia memanjat dinding teman-teman. Mana dia kah? Rupanya dia sudah pergi, teman-teman. Dia tidak ada di sini lagi. Ayo kita cari mereka di mana. Rupanya mereka pindah di sini. Ya, ini suasana pagi dan mereka lagi asik bermain. Ya, ini mamanya yang menjaga anak-anaknya bermain di semak-semak.